Kangnek pen ta e-ok me-i pu alam nangchini ma chine. Lasi Karbi funny video kelang longverji aphan itum Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe dun nangpo. Lapen bell icon ta ber nangpo. Karbi funny video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Ing, lapen bell icon ta beret lo. Wow. Neli ke lam ta ningje thek-o-e de ha. To, choro lo. Eke interaction amei. Nelitum arong la Phoklok Teron arong kebipon thek apot. Nelitum Phoklok? Phoklok Teron arong veklo ma ladak ho. Ai, e-ong arong lo pulote. Phoklok Teron arong binong lo sar ladak ke ho. Chobai dah la Ingti hem sar pran arju dena. Oni. La Ingti hem sar primar pubom arje mesenji mene he. Neli ta ke sar report tanglo. Kai amat ke neli tame Delhi Guwahati helat sudet tanglo ko. Ahok lo sar. Nangli tame Guwahati, Delhi, Dimapur ke helat ver pri sonte. Sonte? Lason kali sar. La Ingti hem sar primar re sar jo. Arje kemesen tame Marie biscuit he sar. Mo pen kanghupon longlo lake arje kemesen. Tame ari bang dinglen lake. Ari akeng ta pading palen palan nang mati ho. Keding nangji athai an keding thai nangpo he. Marie biscuit chale. Marie biscuit la he ke ne ta. Ha Dimapur kebisi ke-ong lang he ne ta ho. Marie biscuit ke. Marie biscuit ke damlote ne ta. Chodam longji he. Lasi lahai Marie biscuit, lahai sonte alam bikok le mai lam le nang arjuno he. Kalang lo sar la nangli puta. Eke interaction program along neli tame nangchetong lok mane kopai thepik lo sar. Kopi er eke interaction si kehang kong mati ko nang he. Eke interaction, eke interaction mane lapulo. Ale kave interaction pusi neli ke-ir dam athe lapulo je nanglitum abang keklem rong asar sung lo pu chinilo tame nanglitum time pass i jo lapuson si klem mati sar. Tangka paheno jo lapuson. Amat eke interaction mane ale kave interaction jo lapu. Class 10 an ne pass ma ko nang lahai chini thai he. Nang pu ahok lo. Netum ke la election campaign ap i aphan chot le ko. Election nangtebok bomlo. Mu rem tante ko lasi lang. Neli ke class 10 an ve sar nangli ateng lo. Class 10 ve ta doctor a degree namlong ipo sar. Namdet ason nangli ason namdet ajat he lapu ajat he. Long tema. Nangtum ta namdet noi tema la. Kaita bang aphan chepati nunver nangnelo. Neke Facebook page follower akenam he. Sar, eson alam nangkarju lapulo je, nangtum slogan Hemprek longle ti itum sang si pu. Labang avedet ma Bharat Mata Ki Jai pusi anghang pi pulo sar lake. Avelo. Netum Bongo Sena RSS pen acherap do atum le konatsi Hemprek alam le hanglang mati ho. Ning siksak, ning siksak rap ong he nangkarju aphan ta ho. Bo mat amonit ta. Nangli chethur pulo so mosting ko retrok ke, public interaction bidamlo sar, kopi pulo sar lake. Ne methang chethur plut nangkok aphuthak ke lapulo je nangthan dakpo. Rat apharman le interaction kebi kali. Netum homosti ingkoi ra throk local MAC EM atum pen kachetongte ajoksi ne tame ne methang chethur nangkoklo. Chinilo bo pini an ke nangthan daklo. Chinilo, chinilo anke nangtong ta. Chini ano. Patumi rong pangthai along interaction kebi ahut ta inut local MAC lo EM lo nang nata nangchetong unte that thatji ke anta ho. Are you comedy me?